Fangorognam-peo ty talily soa, ama ty saontry tandroy, vazoho tsendregno iaigny. Boky fahatelo, fandresiagny amy ty alala-nagnahary. Saontry voaloha. Manalama anareo ry longo, ama ty boky etoy ty havazoho antika ty fomba nagnampy-Nagnahary Israely reo mba handrebahy iareo fahavalo iareo. Naho fa mahaonio feore le abaliho ka ty sary magnaraky. Sary voaloha. Josoa nialy amo Amalekita-reo. Tsy tompo-tany Israeliana retoa, fa i Mosesy ty nanday iareo nirererere mbe motogna agny. Finily ho pitariky maramila reo ty Josoa. Le hoe ty Mosesy tama, miavota nareo hialy amo Amalekita-reo naho hamaray, fa hitsangagne ankaboagne raho, hitagny Kobain-Nagnahary. Naho fa zinondro i Mosesy Kobain-Nagnahary, vahonorihy evavaky, le nahery ty Josoa naho Israelita-reo. Ale naharebaky ho Amalekita-reo. Ire ni hamaray, nirokaky ty fitay Mosesy, le tsy nahaondro i Kobaigny. Ale nahery ndraiky i Amalekita-rey. Naho niavy eo le nisy ajalahy roe, nitagny fitay Mosesy tagnaty ty aligne raiky. Namototsy eo anio le naharebaky ndraiky ty Josoa. Ty pintoro-Nagnahary natao hahery, mba handrebaky ty fahavalo, le ty kokolampo, naho fa mitraoky vavaky iareo. Hoe ty Jesosy ana-Nagnahary, nampita maty pitoro ite hoe, naho misy roe ndra telo amaareo mifagnome toky ambony tany etoy, ndra ino raha angatahy areo, le azo areo amandraiko ambony agny zay. Ndra aya ivavaha areo amy ty agnarako, le agnivo areo eo avao raho. Sare faharoe. Ompia olo lalagne na ho voankatay akanana o. Tany nampitaman-Nagnahary Israely reo ty Kanana. Lefe ty fotoagna ni saontria i Tompo tamy Mosesy, hagnirako ndaty hia olo lalagne iareo. Ajalahy 12 amby ty nirahy Mosesy, le tagnaty zay ao ty Josoa naho i Kaleba. Le niherigny iareo naho fa nifeno 70 andro, le nitalila mi Mosesy nanao ty hoeky te, niavy amy tany nagniraha o anay agny zahay, tane soa, tane vokatry, itoagny aby ty raha nente ay. Fe ie zao, ty ondaty toboka ao anio mahery, o tany eo ka mifahitsy vato jabajaba. Nampitsigny Kaleba ty raika mipisava lalagne, le hoe reky, andao tika hanafiky fa horebahin tika vata ondaty reo. Le hoe anio ty natoy itila, tsy hoagny tika fa mahera ni ondaty reo, tsy horeba tikagny. Le niharati iareo amizao anio itanagny. Tamay haligne avao iareo le nitore naho nitagny, vaho nimoemoegna mipinday iareo. I Mosesy, i Arona,
naho iandria tompo. Vignitra amizao ty Andrianagnahary, alenenty antany montognagne agnaty 70 taogny iareo. Ze Israelita tsy niantoka an'Andrianagnahary, le nizamagny ty fahatetagny. Sare fahatelo. O ana Israely nitsaky reny ranoy. Naho fa nivilasy ty Mosesy, le Josoa ty jinobinagnahary handimby azy. Le hoe reke tami Josoa. Nivilasy ty Mosesy pitoroko. Le miavota rehe mitsaha ogno Jordanao, naho ondaty maro reo, humba mize tany homeako azy, na ho tarira Israely reo. Gango naho mafeo ty arofo, fa ihi ty hampandovako ty tany napitamako tama ty raza Israely homeagnazy. Napitamany io ty Andrianagnahary fa hiaro Josoa, le nandily azy hitagny ty saontry. Le nambara-nagnahary Josoa io ty raha tokony hatao. Umpisoro Israely io nanagny vata raiky no meagnanaragny, vata masigny. Ao ty nisiagny vato-pisaky nisy lilinagnahary. Ni tsara miareo ty Andrianagnahary te hoe, andeso areo misitako ogny Jordana ao vata masigny eo. Tama ho andro, le vata ini be i ranoy, fe naho niavy eo iareo, nandia i ranoy pisorogney, le tampitsy ty lia i ranoy, naho le ni maiky ty teo. Le nitsangagna mitane maiky tagnivy ranoy eo i pisorogney, nandigny ty hahatolin-daty rey. Andrianagnahary te hanoro antika, fa naho magniraky antika hanao raha re, le tia hiantoke naho hiankignama etika, mba hagnampia atika amze kila raha ampanoe. Sare fahefatry. Nihomaky fahy Jeriko. Nitoboky ta Kanana, tanagny mariny Jeriko ndaty Israely reo. Le hoe ty nataonagnahary tami Josoa. Ingo fa natoloko azo antagnagny ty Jeriko, naho hipanjaka vao ze lahilahy mahery. Le ataovy areo arikatoky tanagny. Le mandehana nareo panafiky aby agnaty tenegn'andro. Le isio pisorogny fito, minday antsiva fito magneno mafy, ty agnilo vata masigny eo. Naho amaty andro fahafito, le kario fimpito tanagny, le ipisorogny ty mitiko iantsivay. Naho faony areo ty feo mafy iantsivay, le hikoraky maroy, le igny ro hampihorodoboky fahy tanagny, le himoakao iaby fanagnandray rey. Nilefe ty tsara nagnahary tami Josoa naho ndaty reo. Io ro foto nampihorodoboky ty fahy Jeriko, le naharebaky am ty hoe zao Israely reo. Le hoe ty saontry nagnahary, ko mangalaky ndra tapapinjaitse fa tanagny be hakeo io. Fe ie lembe nisy ajalahy raiky nanditsa nagnahary, iakana ty tahina. Sare fahalime. O te Israely io vototsy te Ayao. Misy tanandahalo tagnilay Jeriko eo, iay ty agnarao tanagny eo. Te Josoa ho rebaky ka nio tanagny eo, fara ereky nagniraka jalahy, hia olo handrendreky o tanagny eo. Naho fa nipoly iraky rey, le hoe ty natao. Tsy ampy avao ndaty reo, naho le tilantika avao ro mandeha. Tsy nanditse ty Josoa, fa le nandefa maramila tsy ampy avao, handrebaky iay. Fie nahery o lahilahy iay reo, naho le tsy naharebaky o lahilahy Israely reo. Ty ila amo Israely io, le ni mate. Ty ila le nilay nitavagny ty fiay. Le nisoloho tagnilay vata masigny Andrianagnahary eo ty Josoa, naho pitakazo manga Israely rey. Le hoe ty Andrianagnahary tami Josoa. Mitsangana, ino mampifantoko azo? Diso no Israely reo fa nagnova ty liliny fanoagney. Nalaka mivolamenay na volafotsy iareo, raha tandrify ho tagnanjomba nagnahary ao, lembe tinovy iareo vandeka. Io ty foto tsy nahatohera iareo o fahavalo ireo.
Nisaontry tamy Israely ireo miaolo ty andria tompo, ama ty hampipoha iareo volamena naho volafotsy rey agnanjomba-Nagnahary ao. Le zao ty agnanaragnatika fandria-Nagnahary le mandilo ze tsy magnoriky naho tsy miantoky azy. Sare fahenigny, ty nitsaragny iakana. Navory Josoa ondaty Israely ireo hiatriky an-Nagnahary. Nambara Nagnahary tamy Josoa fa manakakeo ama ity akana. Le hoe ty Josoa tamy akana. Ambarao ahe ty raha natao fa koa jalahy. Le hoe ty akana. Izaho vata nobehakeo ama Nagnahary eo. Naho fanitreako raha nanjara Nagnahary tsy halagny eo. Kapoky soa naho sekely volafotsy avy anjam-bolamena. Nalaiko raha reo naho le naleviko ambany tany amako ao. Le nisy lahilahy raiky nangalako raha reo. Le nanday azy tamy Josoa agny. Naho faniavy eo ty akana mandrolongo, rekitsy ty fanagna iaby, le pinotepoteke iaby fa nandile andria tompo azy. Nanindry arofo tamy ty havignira ity andria-Nagnahary, le hoe re tamy Josoa. Ko matatro no mioremegny re. Ento mindrama ondaty panafiky reo, le miavota mionjona ai agny, ty ondaty vaho ty tane. Le nagnoriky ty saontry Nagnahary iareo, naho le nahavany iay. Vazoho Nagnahary ty raha iaby. Tsy mahay magnetaky ty raha raty ataontika ma-Nagnahary tika. Naho fa misy loha ma ty raty ataontika tika, le mandio tahigna makakeo antika reky. Sare fahafito. Nijihitsy masoandro naho ivolagne. Nanomboky natahotsy Israely ireo indaty raty fagnahy amorita ao. Nitraoko amizao any ty mpanjakalimy nisafiry hialy amy Israely ireo. Nitsara tamy Josoa ty andria-Nagnahary nanao izao. Ko matahotsy azy fa natoloko azo antagna oe reky. Niongaka amizao ty Josoa naho maramila irey nandeha hialy amy foko reo. Le nilay areo naho faniavy eo ty Josoa. Nampia-Nagnahary ty ry Josoa naho le nandatsaky havandra amo fahavalo ireo. Le nimaro ty nimate. Nifanehaky agnaty ty andro raiky oaly io. Nisoloha ma-Nagnahary mafy ty Josoa handritry i masoandro i naho volagne tamy andro i. Ampara ty handrebaha fahavalo eo. Le tsy nisy andro manahaky izay. Nampia andria tompo Israely ireo, handrebako ndaty raty Ekanana ao. Amahinany zao, lembe magnampy ze mialy amy ty ondaty manao raty ty andria-Nagnahary. Sare fahavalo. Josoa nagnanatsy ondaty ireo. Naho fa niantitsy ty Josoa, le namory ze ondaty Israely iaby. Le nampitiahivy iareo ty soa natao Nagnahary tamy iareo, le ty nialia Nagnahary ho iareo. Le nanao ty hoeky ka ty Josoa. Manoa soa nareo, hiambigny ty raha voasoratsy amy ty boky misy ty lily Mosesy iaby. Naho mitaky, naho miantoka Nagnahary raiky nareo, le hasita aby ondaty amo tanambe ao, le holovaareo ty Kanana. Naho miambany amanandria Nagnahary hafa nareo, le horitse iaby nareo amy ty tanà soa napitama Nagnahary. Tampaho arety heve areo, ie ty handriagne areo. Ry longo, iandria tompo le mitagna ty saontry napitama i Josoa naho Israely ireo. Nomea etane ho azy, tsy zay avao ka fa le nandrebako fahavalo ireo. Ikokolampo ty fahavalontika. Managny ty baintika tika le Jesosy Kristy. Ie ty andria tompo fagneva ty handriagny naho hiantofatika. Ho antika ze te azy, andria-Nagnahary napitama toeragny fanjaka andagnitsagny. Andria-Nagnahary mitagny ty saontry ny vetsevetse. Manomboky androany, iheka avao tsy mba hijobogny ty hagnoriky Nagnahary naho Jesosy ana.
Sare fahasivy. Nirehaky ho Nagnahary ty Debora. Nifotatsy tamy andria tompo Israely reo, nao fa nivilasy ty Josoa. Le nitaky ty Zagnahary okanany tao yareo, naho lembe napijaly yareo kagny. Roakemba nahilala ty Debora, ie ty loha o Israely io. Avy ama eo aby amizay zio ndaty mipay torohevitsy, naho mbe ie ka ty magnefa naho fa misy ty aly. Nanao ze hampiherigny Israely reo ama Nagnahary re. Tamy ty andro raiky, kinanjy Debora ty Baraka, lohantafy o Israely io. Le hoe retama. Mandesa maramila ray aly ngambohitse Etabara agny re. Le hoavy ty Sisera naho maramila Kananahy aly amao. Le naho tamy andrea tompo, le haharebaky re. Natahotra nio ty Baraka, le hoe re tamy Debora. Tsy hoagny raho naho tsy mindry amako re. Le hoe ty natoy Debora. Hoama o raho, fie antagnan'apela nio ty hamarota Nagnahary Sisera. Ry longoko, ty ondaty iaby le magneva mitaky Nagnahary velo. Ie magnampy ze miantoky azy. Sare fahafolo. Magnampy ty handrebahagny Sisera ty andria Nagnahary. Nenty Debora naho i Baraka mbohitsy tabala agny o miaramila Israely reo. Le nimbeo ka nio ty Sisera, naho kananita reo, iala mo Israely reo. Managny sarety vigne, 700 fentigny mialy ty Sisera. Mbe andalagny hanafiky Sisera ty Baraka, naho tafiky Israely reo, le fa nakorota Nagnahary ty filahara o miaramila kananita reo, le hafarai nilay. Nangoriky amizao ka o Israely reo, le namono vonoia reo tamy ty arara. Ty fagnampay andria tompo ty nazahoa Israely reo fandreseagny. Naho le Sisera raiky avao ro niboliotsy nilay, fa io ndaty maro reny za magnaby. Sare fahafolo raikamby. Naharebaky i Sisera ty Joela. I Sisera nilay tamy ty anjomba ze roakemba atao Joela zay. Tsy Israelita ty Joela. Ty ondaty ama ao, le vata mifakafantatsy amo Kananita reo. Le hoe ty Joela tamy Sisera. Mande namako atoy rehy leko matahotsy. Le nandeha netaky agnanjomba roakemba agny reke. Nome ronono hinome ereke, naho lamba hisafo. Naho le niazo pirotsy amizao are reke. Naho faniavy eo ty Joela, le nalaky tsy manday naho tantana. Le vinondry Joela ty Sisera mbe mirotsey, naho le tinombo i tsy manday tama ty fitendriana oly ereke. Le nipotipota. Ire teo amizay ty Baraka nipay Sisera. Le nitoko azy ty Joela nanao ty hoeky. Avia toy fa hatoroko azy lahilahy paya uy. Aheo erete miampatsy antany eo ty fa ty Sisera. Naho i tsy manday, miorigna amy ty fitendriana oly. Sare fahafolo roe amby. Manao havory ambe ty Israely. Nomey andria tompo hery o Israely reo, handrebako Kananita reo. Nibekobeko ho fagnandriagna Nagnahary ty Debora naho i Baraka, mindra mondaty Israely reo. Fa le vata ereo amy ty fanagna iareo Debora, fa le manahaky fiteandreny ty fitea iareo. Le rinenge iareo ka ty Joela, ama ty tsy fatahora i Sisera. Roakemba roe reo anio natao Nagnahary hagnavotagny Israely. Ry longo, andria Nagnahary anio nagniraky zao ndaty, heverigny fa malemy handrebahagna ty maozatsy. Ikokolampo ty fahavalotika. Mba handrebahagna azy, le nalefa Nagnahary atoy tiana, le Jesosy Kristy, ho vonoegne, ho pehegna amy ty hazo najaly. Teo ty nagnafahagny ze kilatahigny amakakeo tika. Le ty hakeo naho ty hakeko. Ty haratia ty ondaty maro toy ro mahafaty azy, naho le atao yareo ho ty havotsoa.
Mba tiahe ovao te nanao akory ty naharebaho Israely io fahavalo eo, amty heriandria tompo. Rebe Jesosy ka ty kokolampo, fahavalo ze kilaondaty, naho fa nivagnombelogno ereke tafara ty nahavilasy azy. Io ty nagnombarae, fa rebaky iaby, ty tahigna makakeo, ty havilasy naho ikokolampo, mandrohy ze kilaondaty iaby. Zay ty nagnaha antika tamy ty hakeo. Amahinany zao, ty fisiay Jesosy ro mamototsy antika ho afaky mandrebaky ty hakeo na ho ikokolampo. Foto fa nome Jesosy antika ty havelogno tsy mety tampitsy, hoy ze kilandaty miantoky naho magnoriky azy. Naho izay arery longo, andao tika hisoloho, hirebeky naho hagnandriagna nagnahary raiky naho to. Tinipehange Jesua ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Leni aham tanata we karandua saya mizawereu teu tinipere wase ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Iye mihanda alureye tirai kakabana yawe tirai kakavia yawe ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Iye sambil talatse mimaru sambaze fatibere chikaze ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Namutsindatre wereu samu sivatane ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Nanao izakati maramila sambi nitsike kaze abe ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Nautoe panjaka ty Judere koereo mamutsura vatange ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Lenisy soratsy amizao ty tagnamoreo toy ty panjaka i Jude ankazo najali. Tinipehange Jesua ankazo najali. Sary fahafolo telo amby. Gideona naho ianjely nagnahary. Ty ondaty Israely tsy niantoky iandrian-tompo naho le nanao raty amae. Hafaray nenga nagnahary omedianareo hinday areo agnaty ty 7 taogno. Nijoye omedianareo ty fambolea Israelianareo. Aleny taraigna miandria-tompo amy ty manao izao Israely reo, mba hagnandombagny iareo. Ieny naho tamaty andro raiky zay, nisy lahilahy raiky natao Gideona zay, namofo bare tagnila ty fananigna mboalobo. Naeta omedianareo zay. Niboaky tamy Gideona mizao, ty anjely nagnahary. Le hoe ty natao. Lahilahy fatsatsy rehe, hiaro azo ty andria nagnahary. Le hoe ty Gideona tama. Na ho niaro anay ty andria nagnahary, le tsy ho niazo ze raha zao zahay. Nifatrary nagnahary ty Gideona. Akia rehe amizao hafatrara o zao, rumba ho atagna omedianareo ty Israely. Fa toetsy fa nagniraka azo vao aho. Fanta Gideona, fa kedy naho tsy misy foto ere ty anatreha nagnahary eo. Nirehaka ama ianjely nagnahary ety hoe, hiaro azo vata eraho, le handrebako omedianareo rehe. Le nagnome mahakama ianjely ity Gideona. Le tinondro tamiko bay i mahakamay, le nisy afo amizao nangory mahakamay. Tsy paipai igny teo, le tsy nitrea ianjely. Le napota Gideona ty andria nagnahary ry nisaotsy amay.
le napitamay Nagnahary fa harova izy piana. Hagnampy atika re hanao atika ze sitraka rofo. Ndretele eo ty vetsevetse tika amizay tsy fahozarantika zay. Sary 14. Pinoty Gideona fitalahoany amatendra Nagnahary hafa re. Nisoloha amy ty Zagnahary ho Kanany tao ty tarira Gideona. Le ty agnara ho Zagnahary eo Ibala na ho Yaseraha. Le hoe tendre Nagnahary tamy Gideona. De moho fisoloho Ibala reo le tampaho ka ty Yaseraha agnila eo. Le magnoregna fisolohoany ho Nagnahary re. Natahotsy ndaty reo ty Gideona fe ie niantofa itendre Nagnahary. Tamohaligny eo avao reke le nangalaka jalahy 10 hoente mandrotraky ho fisolohoany ireo. Vignetsy amizay ny ondaty reo naho le nikilily ty hamony Gideona. Fa irae nisamaky ro niaro azy. Le hoe reke. Naho toy andrea Nagnahary vata eo kokolampiny eo le mbe hiaro ty vata. Fie tsy nisy raha niseho. Ry longo. Mahery vata itendre Nagnahary mandako ty fisolohoany namboariny ama ty hata na ama ty vato na ama ty raha hafa. Le andao tika hatahotsy naho hiantoka nandrea Nagnahary raiky na ho to. Sary 15. Ninogno rano maramila Gideonao. Nivory o Medianareo hialy amy Israely reo. Nampivory maramila te Israely io ka ty Gideona. Le hoe tendre Nagnahary tamy Gideona. Lako loatsy ty ndaty amao ao. Ndraia naho matahotsy na mihondrahondra engao agny hiheregna. Ty akamaroa maramila Gideona reo le niherigny. Nisaontry ndraiky tendre Nagnahary te. Mbe maro avao ndaty io. Le azotroan-drano ao mba hagneteako ty toe. Naho faniavy eo nazotry Gideona mizao ndaty reo hinondrano. Ty akamaroa iareo ro nitongaliky le ninondrano. Ty 300 tamiareo avao ro nangalaky rano tamy ty tagna le ninome. Le hoe tendre Nagnahary. O 300 lahy ninondrano tamy ty tagna eo ro hagnavotako anareo na ho hanolorako anareo o Medianao ho antagna ao. Sary 14. Nanao arikobo gn'itoby Medianay ty lahilahy Gideona. Valalantany ty maramila o Medianareo teo. Tsy vatse iahy gny biriky naho fa nitoby anteteka ao iareo. 300 lahy te Gideona agnaty ao. Le nisaontry ama itendre Nagnahary ama ty raha tandrify hatao. Nome Gideona tsiva noho sajoa hara misy jiro ty agnaty ao ho iareo tsy raike. Tamaty sasakaligny iareo le nagnodidy gny itoby Mediana re. Le nindry nitiko iantsivay. Jinera iareo isajoay le mbe nikoraky mafy ka nanao ty hoeky. Arara Nagnahary naho Gideona. Natahotsy ty fiay o Medianareo le ndra nifamono avao naho le hafarai ndra nilay aby iareo. Nandefa iraky mba hitoka ho sisandahilahy pialy Israely reo ty Gideona. Rinafy iareo o Medianao le maro ty vinono iareo ama. Ry longo. Tsy maozatra nio tika. Fe naho miantoky naho magnoriky vata Nagnahary le hagnampy atika re handrebaky kokolampo fahavalo be. Sary 17. Vinono Samsona ilionay. Tafaraty nahavilasy Gideona le nifotetsy ama Nagnahary ndraiky ho Israely reo. Anao amy ty manao izao le nenga Nagnahary ho lilova ho Filistiana reo. Naho faniavy eo tendre Nagnahary nandefa pifehe naho nagnome hery azy hagnavotsy Israely. Samsona ty tahina. Naho faniavy tamy Samsona amizay ty fagnahy Nagnahary le niha mahoza tsara batagny reke.
Nisy ampela raiky Filistina nitia i Samsona, le hoe Retamandra. Le i avao ro alao hoahy, fa ie ty tiako. Naho faniavy agnanjomba i ampela iaho ty Samsona, le nisy liona nanafika azy. Maozatsy re naho le nimanty antagna liunay. Le vinaly vata i ampelay, fe ie le tsy niasy azy. Vignitsy amy ty manao izao ty Samsona, naho le namony Filistina 30. Ry longo, ty pitoron-Nagnahary le manambalia ondaty fa miantoky naho magnoriky ty sitrakarofy Andriatompo naho miambigny ty lily. Sare 10 amby. Samsona naho amboa hako reo tankorakey. Tsela tafara tatoy, nibaliky Filistina agny ty Samsona hagnenty vali ei. Kaindra fa nome andra ondaty hafa roake mba ei. Le zao ty natao Samsona. Tsy ata areo raty raho, ndra tele eo ty aliko amo Filistianareo. Niongaka amizao anio reke, le nitsempak amboa hako 300, le napifandrohizy itsiky roe ty ohiareo. Le narohy agnivoho eye ty afo, le vinotso amihore Filistianare ei. Le nifonitsy animay aby ty vole iareo ankoraky. Helofigna amy Samsona nio Filistianareo, fara le niongaka mbe Jodambeo agny. Hanolotsy Samsona ho andevo Filistianareo. Naho amy ty fagnahy Andriatompo, le naozatsy ty Samsona, naho le nahafaty arivolahy amaondaty reo. Sare 17 amby. Ty nanapaho Filistianareo ty voly Samsona. Mbelia i Samsona naho nihitsike. I volo ilavay ro amantaragnazy te ie boka amy Andriatompo reke. Le igny karo mahafatratsy azy. Nangenga rakemba Filistiana raiky hafa ty Samsona. I Dalila ty tahinao rakembao. Natao i roakembay ty hafantara uraha mahafatsatsy Samsonao. Ahono eo ty roakemba, le nambara azy te zao. Nisaontry amandrako amandreniko ty Andriatompo, te ie horizagny raho hitorognazy. Naho harata gny voloko, le tsy hahozatsy raho. Ie re tamaty haligny raiky, naho fa nirotsy ty Samsona, le tinoka i Dalila o Filistianareo hagnitsiky volo ei. Naho fa niavy eo le tsy nahozatsy sasa ty Samsona. Rino Filistinareo amy ty manao izao ty Samsona, naho le tsy nifo iareo ty maso le najo iareo angadrao. Fa i naho fa niavy eo, le nitirindraiky volo ei. Sare 20. Pinoti Samsona o Filistianareo. Naho fa tangadrao ty Samsona, le nirebeky ty hafaliagny o Filistianareo. Naho le nanao sorogna amy ty Zagnahary iareo, olohandoha iareo. Nakary iareo hirika angadrao amy maso itsy mahatreay amizao ty Samsona, hampiboaky ty raha hay. Ondaty maro ty tamagnanjoba masigny eo tamizay, tsy amaty 3,000 mba ambony tafotragno iao. Natao iareo tsikiky amy ty manao izao re. Le hoe ty Samsona tamiajalahy ninday azy re. Engao he raho hitongna amy ty tombotragno tia. Nihalaly tamanagnahary amizao ty Samsona nanao ty hoeky, kohaligny o raho aby amy ze raha mahazo ahy izao. Nasio Samsona amy ty manao izao tombotragno i, le nikoromaky ambony areo ei agnandromba n'Andrianagnahary. Le samby ni maty tagnandromba Nagnahary ao iaby ty Samsona no Filistianareo. Nomay Andriatompo renge ty Samsona ama Filistianareo eo. Le maro tondaty nivonoe tamy andro nahafaty azy eo. Tao ty nivonoe tamy ty andro niaigna. Ry longo, ty herin'Agnahary avao tentetika mialy amo kokolampogn eo. Ama ty andro agnoriha tika, naho hitaky antika, vaho itorogna tika azy, ro anagnatika o hery io.
Sary faharoapolo raiky amby. Nandroaky kokolampo ty Jesosy. Hay tafara Gideona le niagny ta Israely ao ty Jesosy. Anifanendrika anio iareo naho ty ajalahy misy kokolampo tamy ty andro raiky. Le nitongalika olo eo iajalahy iny rehake. Jesosy anakandrianagnahary ambony agny. Nagnino azo loatsy ho aho. Le fatay kokolampo ngere anio te anakandrianagnahary ty Jesosy. Nafatrinivi Jesosy ty andriambolisy isintaka miajalahy le nimoamoaka agnaty lambore ao. Nifandrava lala gny lambore nilay le nivarimbary gn'andavakagny, naho le nizamagnao. Namototseo indaty rey, nahavazoho ty ase Jesosy fa fatsatsy likoatsy kokolampo. Ndraty fagnahy raty aza magneky azy. Nanoro antika ty Jesosy ty kilahery andagnitsagny naho ambony tany etoy. Managny hery ty Jesosy hidodo i andriambolisy. Bekagny anio ty hery andriambolisy, fe ie le nisintaky nafa nidodoegny amy ty tahina Jesosy, naho ty hery ty fagnahy masiny. Sary faharoapolo roe amby. Ajaly lotseriky sinoy Jesosy. Tamaty andro raiky, nangavelo ty Jesosy ho agnanjomban-Nagnahary Jerosalema agny. Zoe anio te natao ndaty fivarotagny agnanjomban-Nagnahary ey. Le namory vola ho iareo ndaty rey, naho le namitaky tila. Sinoy Jesosy ndaty pivarotsy rey, nalongandonga ivarotsey. Nambara Jesosy ty tsara-Nagnahary manao izao te agnanjomban-Nagnahary anio natao fisoloha agnama, fa inareo ro manao azy ho fietaha-pahavalo. Tsy nitofa ty Jesosy ty nagnanatsy agnanjomba iandrian-tompo ao, fie ty ila amojiosy reo ndra ny safiry ty hamono azy. Le nagnotany Jesosy iareo tamy ty andro raiky. Ia nagnory azo? Liliboaka ia anao izao? Sary faharoapolo telo amby. Nivagnombelogno ty Jesosy. Ubeibe jiosy io nalaigny Jesosy io ro nagnirako ndaty hafa hamono azy. Nampijalegny takazo najaly ty Jesosy, le nimaty. Fie, ie re tamy ty andro fahatelo, nampivagnony iandria tompo. Nomenagnahary hery ty Jesosy handreso ho fahateo, le tsy ho mete mate sasa re. Ty fivalognoambelo oro magnambara ty anakan'Andrianagnahary re. Le hoe ty Jesosy tamompiana ereo. Toe fanorizandraiko, hoahy ty mandily antany etoy, naho ty andagnitragny. Liakia nareo, toro aby katy ndaty maro. Volagno iareo hiambigny ty lilin'andrarako, naho le hiambigny anareo ka raho. Naharesy ty faty naho mampaliohakeo ty Jesosy. Ze magnoriky Jesosy, le ty fagnahy andria tompo, hagnampy iareo, ho tea naho hiambigny ty saontsy Nagnahary. Andao tika ho tea naho hiantoky Jesosy Kristy, le ho ampiainy tika ao re. Havelontsoa boka Managnahary ty havelo Jesosy. Ze havelony zay le tsy mety tapetapery, ndra ie le maty ty vatatika. Izay ty talilisoa tandrify hambara ze kilao ndaty. Sary faharoapolo efatsamby. Ty maramila Nagnahary. Resy Nagnahary ty kokolampo, naho lembe onomea ehery hahay antika miala amy kokolampo amy ty raha raty atao. Fe ie tsy ho rebatikagny re, naho tsy vogny hialy, manahako maramila mosary eo tika. Vogno gny reke hialy voaloha, toko hambara tika fa marigny ty Andrianagnahary, le ty havelo. Ano tika manahako ho anjakeo, reke tsy mantika avao, ndra ia andehanantika. Ko malaigno ndaty tika, le manoa ty raha soa miatriky Nagnahary. Ze raha soa vetsevetse tika, rehafy tika, naho ataon tika, le hiaron tika manahako vigny eo. Raha fiaro aragnany amy ty asany naho ty rehaky raty. Toko ho vogno tika hagnambara amy ze kilao ndaty,
ty talily soa miomba Jesosy ao. Io manahako maramila mihana na fa vogny hialy. Io le magnampy atika akagny amy ty hivonogna tika hanohitsy ho kokolampo na ho vamiaro antika tsy hiviogna amy ty lalandraty. Toko hiantofa tika ty Jesosy fa mahafaky kilaon-daty ama ty hery kokolampo na ho ty hakeo. O fiantofa tika azy eo ro raha miaro amy kokolampo. Mitsoky hevitsy antika ty kokolampo amy ty haotantika, na ho le manao ze raha handratia antika. Ty saognotry nagnahary magnanatsy antika fa i Jesosy hagnavotse ty ondaty miantoky azy iaby, ho afaky amy ty tahine amakakeo. Ze magnoriky azy le ho vototsy amy ty havilasy, le hahazo ty havelogno andagnitsagny. Ty fahafoinagn'io le miaro ty mpagnoriky ty lianagnahary, tsy hatahotsy fa misy fiarovagna manahako maramila ao. O saognotry nagnahary reo, arara ty fagnahy masigny, io ka ty hatao nagnahary. Ze ondaty mpagnoriky ty lianagnahary le magnoriky ty saognotry, handravagny ty vandy atao kokolampo. Na ho izay le toko hivavaky managnahary tikagny, hivazoho ty fagnanara na ho hagnoriky ty lily. Le ho resenagnahary ty kokolampo, ty tahigny amakakeo na ho ty havilasy anjafy agnanaky. Mivarombelo ety Jesua, mivarombelo ety Jesua, mivarombelo ety Jesua. Alahad maranda tsikia Mivarombelo ety Jesua, pirapirapa mpelarei niheo anduna kang mindaiti rukatamangi mivarombelo ety Jesua, milaro sulik ambuare mivarombelo ety Jesua, aheo reo naufa nivarimbari nitura ke mivarombelo ety Jesua, yena wani zilik yareu mivarombelo ety Jesua, Zatsi nanjuti panguba Jesu yesin haleo tu taro amizai mivarombelo ety Jesua, Zatu ikat dature lahi Nisafu silamba futi bitpari paria mivarombelo ety Jesua, Neni tauti yareu nahu Neni fanutu Inu guhere Payare watu velu ngatu mivarombelo ety Jesua, Sietu refa mivarombelo ety Jesua, Hudio Nivangumbelo ngidatu mivarombelo ety Jesua, mivarombelo ety Jesua, Nivangumbelo ngidatu mivarombelo ety Jesua, Nivangumbelo ngidatu mivarombelo ety Jesua, mivarombelo ety Jesua,